Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. Ā, i ngā mana tapu, ā, nā koutou i whakarite ai ā tēnei rā e mihi ana ki a koutou katoa. Ā, kāre au i konei i te wā i taki ai ngā karakia engari e rongo ana i te āhurutanga nei ko te wāhi ngaro e tau ana ki runga i a tātou nō reira mihi ana ki a koutou. Ā, otirā, ki runga anō i te upoko ariki, A Te Arikinui, Kuini Ngā Wai Hono i te pō, a Pōtatau Te Wherowhero te tuawaru, a Pai Mārire ki a ia, Pai Mārire hoki ki tōna whare, tae ana ki a tātou katoa. Tēnā rā koutou katoa, e mihi ana ki a koutou, i hakapuare nei o koutou kuaha, kia hau mai ai tēnei kaupapa o taringa, ā, kia noho mai ai kei waenganui i a koutou katoa. Ki te aha? E aua! Taihoa ka kitea! Aini ka kitea e tātou he aha te aha, Hoi no ko tā tātou e whai nei i tētahi kōrero e taunaki i ngā kōrero a kua oti i a koutou te te whakaputa i tēnei rā. Nō reira, e mihi ana ki a koutou katoa, ko rangatira a taringa i a koutou i tēnei rā. Tēnā koutou katoa. Kia ora. Just wanted you to go testing. Do you want one testicle or two testicles? Tickles, e hoa mā, tickles. Ā, kia ora huihui tātou katoa. Oh, pai te puta i, i tō mātou tāone nunui rawa atu. We've come out of the bustling metropolis to this country town of Hamilton. It always, you know, Whakaaro nei, when they designed this town, there's a beautiful river over there. Yeah, called Waikato. And the road's here, and then there's shops over there, and they face this way, and the river's over there. Anyway. Mehemea he Māori i whakarite i tēnei tāone, kua titiro ki te awa. Ana, e noho ana tātou i tēnei whenua nō Ngāti Wairere. Ka mihi ki a Ngāti Wairere. Ka mihi ki te whenua nei, te whenua onekura i tiri ai nā kūmara, nāna rā ngā iwi i noho ai nā pāpāringa o te awa Ki tēnei pikonga o Waikato me ōna taniwha i whāngai. Ko tētehi o nā kūmara, ko Te Reka Mauroa. So, we're upon the gardens of Ngāti Wairere, where once the kūmara and Te Tairāwhiti, Erica's people, Whānau-Apanui, but further down Ngāti Porou, will contest this. But they don't know the true story, so I'll tell it to you. Where the Reka Mauroa once grew. Nei, kōrerotia mai tērā, Reka Mauroa. Reka Mauroa. The long sustaining sweetness. It's like some people up, up here. And ko te Reka Mauroa, I haria mai e ngā mātua tūpuna i runga i te waka o Tainui, and Whakaotirangi, she was the kaitiaki of Tareka Mauroa. And interestingly, you know when we read stories, I don't know if you've listened to Taringa before, and you know you read Tainui or you read Te Arawa, you read Rongowhakaata or Tūhoe or any of those books, and we see everything in the linear and everything sort of happening like this. Nē rā? Engari, i te taunga o Tainui ki roto o Te Whānau-a-Apanui, ki te whānau a Kauaetangohia, where Tainui landed, Whakaotirangi planted and maintained a garden there for one season before Tainui ventured further on afield like from Tōrere then onwards to Te Tauranga o ngā waka which could be Te Tauranga o Tainui, Te Tauranga o Tākitimu, Te Tauranga o Mātaatua before making its way where it ended up in Kāwhia. Now that's a, that's a big bit of history that doesn't sort of fit into the story that everybody knows. And Te Reka Mauroa made its way here and it still grows. So we've got e toru nā hua whenua e tupu tonu nei i Tainui that came upon the Tainui waka. Ne? Ko tētehi, what was it called again? Te Reka Mauroa. Te Reka Mauroa. Which was also the program, we, we borrowed the name for Te Ahu o Te Reo that was run here in Tainui and still running, but the, the funding's been not cut, been shifted by a particular government. 200 miriona tāra i tangohia i te reo Māori ka whakawhiti ai ki te pāngarau. Nā, ko Te Reka Mauroa i tupu ai konei, came all the way from Kāwhia. So we've got Te Reka Mauroa still growing here. If you want to see Te Reka Mauroa, go to Hamilton Gardens, skip the Egyptian garden and the Greek garden and all those other ones, and haere ki te parapara, and you'll see Te Reka Mauroa growing there to this day. And we've got another one. Oh, Te Rau o Mauri. Te Rau o Mauri. Kōrotia mai, Te Rau o Mauri. Te Rau o Mauri. Te Rau o Mauri. Ko Te Rau o Mauri he taro. Yeah. But this one's a hearty taro. Needs a bit more. How long do you cook a taro for, Tupuaheiri? Mm. I'm not, you know, not because you're Samoan and you should know. Well, we stay humble. Uh, whakaiti e hoa, whakaiti. Until it's soft enough. Until it's soft enough, yeah. While soft to the bite. Te reo, te reo o Māori still grows in the same place at Hawaiki Iti, inland, about maybe a kilometre inland from Aotea, where Whakaotirangi planted it. Ne? Uh, and Ngāti Te Wehi, they look after te reo o Māori. And Ngāti Wairere look after Te Reka Mauroa here. And there's a third one, that's a secret one, I'm not going to tell you fellas because can't just give you everything. And you know all the purple kumara where they're from, right? No, they are. Āhia. I'd say it's an assimilation of different whakapapa. Within kumara that created the big purple kumara that you, we, I buy at Pick and Save. If you're lucky, you get the truck from Dargaville, which stops in Te Awamutu for like three days and you can buy a big sack of kumara, cheap as. Engari nā, nā tētahi tāne wahine, I think they're still alive, they actually made the kumara that we know today. Genetically engineered it. Yeah. Yeah. So koira te kūmara e mōhio ana tātou, engari ko te kūmara reka mau roa nei, it's actually, it's not, not white, it's creamy. It's got a... And is it those small ones? Yeah. The old kūmara don't get as big as lei. Some of them, eh, they look like elephants, far out. Yeah, yeah. Yeah, like put some legs on them and a trunk. No, I'm only asking. I didn't know you could do that. You could have been a pūtātara when you were It could have in been in another You life. don't even need a pūtātara, you are it. Engari, i te mea i whakahuatia ai e Te Pua Hayden, going, oh, where's this going, Paraone Gloyne? I mihi e ia a Te Arikinui Kuini Ngā Wai Hono i te pō. And kei konei taku tuahine. We go back to about 1853, by my reckoning. And there was a hui convened at Manawapou. And the hui was, uh, first and foremost, about te whenua. Ka pai? First and foremost about te whenua. And ko te whakatauki, tongikura rānei, i puta i reira, he aha? Wahine he whenua. Good try. Ko te tangata. Toitū te whenua. Ko te whenua ki muri, ko te tangata ki mua. Tōmua ko te tangata, tōmuri ko te whenua. Okay. So I will put myself in front of or to die for in sacrifice of before I let the land go. Ka pai? So, and all the rangatira, ka huihui rātou ki reira ki Manawapou, and they had a pātītī. The pātītī's name was Ōkurukuru. And as the pātītī went around, everybody, taku mōhio tāne me ngā wāhine, they bound the pātītī and everybody said, Tō mua ko te tangata, tō muri ko te whenua. Tō mua ko te tangata, tō muri ko te whenua. Tō mua ko te tangata, tō muri ko te whenua. Till it went round to everybody. And it ended up in the hands of Mātene Te Whiwhi. Does everybody know who Mātene Te Whiwhi is? Does anybody know who Mātene Te Whiwhi is? Who knows who Apirana Ngata is? Who knows who Tā Turi Kara is? Taika Waititi. Yeah, funny, eh? I like that. I like that vampire one, actually. That one's cool. Mātene Te Whiwhi is the person who took the philosophy of establishing a Māori king around Aotearoa. Ne? Yep. Mātene Te Whiwhi, Ngāti Toa, Ngāti Raukawa. And he too said, tō, tō mua ko te tangata, tō muri ko te whenua. And then, when he finished his, and I think he was the last one, He did a karakia, and I'll do a bit of it. It goes like this. Pua ai te whitu, pua ai te waru, matiti whāunu, whātare whāunu, ko tō matiaru, te matiare toi, matiare kakara, whā, whā, puanga, koi, ā. Te kō, miti runga, miti raro, miti hāhā, ka tupu te wai, ka ora te wai, ko te wai nā wai, ko te mai nā huru mākaka tē toi atu ki te wharautangi. Te kenga tūtawaraia, ko tūtawaraia, ko miringa takakaro tai pōrehe nui taku haro whiua ki te whakaru a koi, ā. Now that karakia, he tapatapa kūmara tērā karakia. Korotia mai tērā. Tapatapa kūmara. Tapatapa kūmara. Tapatapa kūmara. Tapatapa kūmara. Ko ngā tapatapa he momo karakia i whakawātehia, i whakatapuhia rānei mō te kai. Ngā momo kai. So that's a tapatapa kūmara. I'll give you a little bit of a tapatapa manu. Tuia, tuia te papa i wai takatarua ka whiti te hoe ka ranga te hoe ka whano. Ki te kapua ko ia. Tuia, tuia te kawe tauranga te kawe ko te kawe o i, te kawe o te haere. Tū atu taku tira i te ahiahi ko ue ko whakataka te mahu ki te tapu a Tāne manu. Nau mai e waha i taku tū a. That's a tapatapa manu. That's for illegal teagle. Where's those Ngāpuhis? Sit with those Tūhoes. Where those, where's those Ngāi Tahus? Did you know? Did you know? Anyway, Mātene, why do you think he, out of all the karakia, why do you think he did a tapatapa kūmara? Because if there's nowhere to grow the kumara. I really like that chain of thought. Okay, so I'm wrong. Or as Wharehuia would say, He pai ki au te wānanga a Hinengaro rāua ko Whakaaro. Engari. Engari, I tried, so someone else try now. He whakaaro anō ētahi. Why do you think Mātene Te Whiwhi did a tapatapa kūmara? He didn't do a kūmara to Tūmatauenga, not to Rongo, not to Tāne. Nē, it was a tapatapa kūmara. In fact, that tapatapa kūmara doesn't even mention Rongo. It mentions Rehua, mentions Pipiri, mentions Tautoru. Why do you think? So we all know about the musket wars, right? Never heard of them. Great answer from someone from Ngāpuhi. Nah. What gets forgotten is, Yeah, the muskets had a huge influence uh, in, in the musket wars. But I think they should be renamed the potato wars. Right. Ka pai? Now, this is where I'm getting into the, because this is about Māori economics and pakihi Māori, ne? Well then, should be underpinned by whakaaro Māori. And whakaaro Māori, uh, part of, huge part of whakaaro Māori is tikanga Māori. Ne? Māori worldview, Māori philosophy, Māori way of thinking, Māori way of being naturally. And I got a, I got a new whakatauki. He Māori, kia Māori ahau. Oh, if I had a big blackboard or whiteboard, are you allowed to say that still? Writing board. Chalkboard. Chalkboard and... I would write, he Māori with a lowercase m, he Māori kia Māori, retapū matua, capital M. He Māori kia Māori ahau. Nā, hea tō, hea tō whakapākehātanga i tērā, Erica? Uh, natural or native. Mm -hmm. To make myself Māori. Ui, ui, ui. Tino tata. Something eloquent, please. so we won't use virgin? Um, mm, no. He Māori kia Māori. He Māori kia Māori ahau. To be Māori is to be natural. Yeah, I like that one too. Change around the other way. What did I say? Him. To be natural is to be Māori. To be Māori is to be natural. It's natural for me to be Māori. It's natural for me to be Māori. Well, i reira te whakaaro, yeah. It's natural for me to be Māori. I can't help but be Māori. I can't help but think Māori. Nē? Nā, he rerekē tērā i tēnā o te, I don't like this one, I'm unapologetically Māori. Well, of course you are. You're not going to say sorry because you are Māori. I mean, I get that. But I think the more Māori way of thinking about it is, he Māori kia Māori ahau. Nē? It's natural for me to be Māori. Ka pai? Mm -hmm. See, Māoris will just yawn in the middle of a kōrero. All good. No mouth covering, like, oh! Kia ora, Tuhene. Nā. So, te rīwai, other than making mashed potatoes, fries and scalloped potatoes, te mea, te mea. Te rīwai had no tapu. It has no tapu. Had no tikanga, had no atua. Uh, the most important tohunga in the pā is which tohunga? Shush you two. You wanted to get one, eh? You wanted to get one. Ko wai te tino tohunga i te pā? Tohunga mākutu, tohunga tūtaua, tohunga māra. Māra. Okay? One plants kai for sustenance, the other one puts men in the ground. Ka pai, e moment. Tētahi atu we're not even going to talk about. Voldemort. Nā, ko te rīwai no tikanga. Ka pai? Karekau he tikanga ki te rīwai. Ne? And I know some of you might be sort of like squinting because maybe you've been with your nanny or koro when they've used a rīwai to tango mate or to whakawātea kehua and other things. There's a reason why you use the rīwai and not the kumara. Kumara's not worth uh, hea, he tānoa noa tērā. He tāhawahawa rānei. You're dirtying the kumara. Better to dirty the rīwai than the kumara. Engari te kūmara, he tapu ōna, he tikanga ōna. Nē? And it only grew at a certain time of the year, and it was a bit more challenging to look after than a potato. So, koirā i tīkina ai e ia te kū, te tapatapa kūmara hei karakia māna. And I know we say, kia kaua e kūmara, but now I'm saying in this day and age, me kūmara te Māori. Me kūmara te Māori. I te mea, me mahara te Māori, he Māori kia Māori. Ka tahi. Second one, what's the other reason why? To remind everybody. Of what part of your kōrero? The tapatapa. About the tapatapa. About the tapatapa. Mm. The other reason. So what was the first reason? Te mea. Because uh, kūmara has tikanga. Yep. Aye, aye. It yep. has value. Yep. Ka mutu he whakapapa tōna, whakapapa He whakapapa tō te kūmara. Nē. So all of that, katoa ērā he tika. And, ki te whakamahara i ngā Māori, kaua e kiri taewa. What does that mean? Koe, koe o koutou ngā iwi konei ka whakamahi te kupu taewa. Who uses the word taewa? Yeah, usually Hauāuru Taranaki. Down the coast they might use parareka. Okay? This isn't going to be a debate or wānanga or me telling you there's no such thing about a Māori potato. Okay? Ko te hea te kiri taewa? Hea te kiri? Skin. Ka pai. Nō reira, what's a kiri taewa? And actually, this can be our kiwa. We get a two for one I knew today. we'd get one somewhere. We get one somewhere. Hea te kiri taewa? If I was to say to you, kei kiri taewa koe. Kia Māori. That's right. Oh. Don't be a potato skin. Brown on the outside, white on the inside. Yeah. Brown on the outside, white on the inside. Koira te kiri taewa, and see if we can get it. Uh, Ready, Puahere? Here's a pātere done by Ahumai Te Paerata, oh. who fought in the Taranaki Wars and also Ōrākau. Last one, 1864, from the uh, 30th of March to the 2nd of April. Me whakatupu tāne pea tātou e whai mā kia mau tahi ki te pū, ki te taiaha, ki te tewha tewha, ki te pēneti me tunu mai kiri taewa ki roto, ki te kōhua, ahi rourou, kākai karua, ki whakatapua ki te aha te tao. Me te timu ai ki Ahuriri, te toi ai ki Pōneke, te toi ai ki Tarana, ki te Pākairi, ki te Pākūana, Hāpūrona, e koko ia te Pākehā. So she says, oh, let me boil up those potato skins, devour them, and then with disgust spew them out and eat them again. Ugh. I love it. Yeah. The imagery. Nā tētahi kuia tērā pātere. And in there, she's saying, actually, I detest the kiri taewa more than the colonizer. Now, koe, don't get kiri taewa mixed up with a kūpapa. He rerekē te kūpapa. Aye. Kūpapa, ā, he Māori te kūpapa. Ko ētahi kūpapa mutunga kē mai nei o te Māori. He rerekē te kiri taewa. Nē? Pretending to be Māori. Nē? And koinei taku wero ki a tātou, e hui nei. Kāre au e mōhio ana he aha nā kaupapa i mua i tēnei. But I say it in, i roto i ngā wānanga katoa. Don't make your kaupapa a kiri taewa. Nē? And you know, what's it called? Painting that brown? Paint your house brown. Yeah. Just ticking the boxes. Give it some tikanga. Put some tangas in there. Kotahitanga, kaitiakitanga, whakatinanatanga. Kiritaiwatanga. Yeah. 1884, Tāwhiao goes to sea in the month of April. I can't give you the exact date. Actually, it was the end of March. Goes to see Queen Victoria to hit her up about what was happening in Aotearoa, what had happened. And while he was gone, his cousins in Te Rohe Pōtae, the King Country, which was in, had its autonomy. Te Rohe Pōtae. And when you think of Rohe Pōtae these days, you think of Taumarunui, Te Kuiti. Te Rohe Pōtae i ngā wā mua, extended out to Kārewa, Kāwhia Moana, Aotea, uh, all of Raukawa ki uta was in uh, Te Rohe Pōtae, uh, half of Lake Taupo, down to Tongariro, and probably half of Whanganui River. Across, koira te rohe o Te Rohe Pōtae. Had its own tikanga, own ture. and while he was gone, his cousins, they had enough of Te Kooti. Anyone from Rongowhakaata, Aitanga Mahaki, Tūhoe, any ringatū in the room? They had enough of Te Kooti, and they made a deal. Bad, bad deal, my tupuna made. They made a deal that if Te Kooti was pardoned, ne, which means he'll leave the Rohe Pōtae, they would let the railway through. Ka pai. And with the railway came Waipiro and also Te Hoko i te Whenua. And one of the, Tāwhiao had his own edicts or tikanga. He had about 15 of them. Tētahi o ana tikanga, tētahi o ana tikanga, kaua, kaua e tukua ngā tamariki ki te kura. I te mea ka ako i te reo Pākehā, ka whakararuraru. Ā, kaua hoki e moe i te Pākehā, well, my mum stuffed up on that one. Gloyne Snowden Sinclair, hei. Kaua e hoko i te whenua, and kaua rawa e whakaae kia uru mai te Kōti Whenua Māori. Nē. So te Kōti Whenua Māori, Māori Land Court, not only defragmented the land, it defragmented te whakaaro Māori and how we think about whenua. Yeah. And people and existence. And, and whakapapa gets guarded because of Yep. You're out. Hey, we all, oh, he whānau kotahi tātou, cause you cannot build a house. Nah. Nah. Yeah. You only got 0.000001. Yeah. In this whenua cuz, there's only fingernail. Taiapa rawa mai ki te paraharaha e, e, Na. Nā, ka kite tātou ko te, ko te raweke i ngā whakaaro o te Māori ki ōna whenua, ki au nei, te tino tīmatanga, hāunga nā pakanga me ērā mea, nē. So regardless of the battles, uh, the New Zealand Land Wars, and uh, sickness uh, that was brought, colonisation in general, te mea, te mea. I think, te mea kino rawa atu, ko te raweke i te whakaaro Māori ki ōna whenua. Kia ora. Aye. Because what happened was, i ngaro, hea tō whakamāoritanga i te collective consciousness? Mm. Collective consciousness. I'm feeling it's a tanga. I ngaro te he... Well. Hinerangi, collective consciousness. Āe. Tau kē nephew, ko koe. Collective consciousness. Koinga whakaaro. He aha? He koinga whakaaro. He koinga whakaaro, collective, collection of thoughts. He, he. Pewhea tēnei? Iho matua ngātahi. Āe. Te iho matua ngātahi. I had iho. Now, probably one of the only times that I can say in every single iwi when I observe collective consciousness, and I heard it before, but it was in a different kaupapa, when everybody just does without even thinking. You do naturally is at a tangi. Ka pai? No questions asked, nobody needs to say who does what. You go off and do it. Nera. Koina anake te mea e. Ngātahi tonu nei te iho matua Māori i roto i ōna iwi, i ōna hapū, i ōna whānau. You might not agree with me. But there isn't anything else I can see pan-tribally, where I can measure, and tangihanga is also a good measure culturally. Ne? I can go ki tāru ki tētahi wāhi, I can tell by how they run the, the kitchen and the paepae, pēwhea nei te cultural capability, for want of a better word, o tērā iwi, o tērā hapū. An anthropologist will say, any people, indigenous people, people, the last bits, smidgens of their customs and protocols, they will survive in their funeral practices. And once they lose their funeral practices, they will lose who they are. Because in our funeral practices, ka kōrero Māori tātou. Ko te karanga he reo Māori, te whaikōrero he reo Māori, ko te mōteatea he reo Māori. Koira te whakaaro ngātahi, te iho matua ngātahi. So I'm talking about the defragmentation. Now you're thinking, oh yeah, it affects everything we think about. Because ki te Māori, kei konei te whenua. Kei konei te whenua. And one of our, one of our kuia, Kei konei taku auahine. She had a kiwaha, see if you fellas remember, when something costs heaps. Ooh, he! He utu whenua. He utu whenua tēnā. That's priceless. Nē, ki te kīia tētahi mea he utu whenua, that's priceless. That's something can only be paid for with land, or only land is more valuable than that. It trumps the price of an arm and a leg, eh? There you go. Yep. Yep. Take my arm, take my leg, don't take my land. Tō mua ko te tangata, tō muri ko te whenua. Ko te mate kē, e whakataetae ana te whakaaro Māori ki te capitalism me te neoliberalism. Ko ērā mahi e rua, he tukanga tikanga kore, wairua kore, tapu kore, mana kore. Engari anō te whakaaro Māori, e hoki nei ki tana whenua. Now, what are your thoughts on that? Pai ki au tērā whakaaro mō te wā i wāwāhia, wāwāhia ai te whenua e te Kōti Māori, Kōti Whenua Māori, oh, e te, e wai rānei. Um, nā reira i rerekē ai te titiro, tirohanga uh, o te Māori ki tōna whenua, pēnei ināianei, ināianei, uh, e, ha, e tae atu tātou ki tētahi wāhi, Ka pānui tātou i tētahi mahere. Ka whāia e tātou ngā rori matua. Ko aua rori, pēnei i te rori e, e, e haere, ā, haere rā Ōrākau. Ā, ko taua, ko taua rori rā, he, ko te mahi o taua rori he, he turaki i aua, taua whenua, turaki i te mana, takahi i te mana. So, Like today, we look at, we look at, so kōrero an, we're looking, talking about whenua, um, we actually look at it from a way of where our highways and our streets are, nē? He tirohanga anō tērā. Ehara tērā i te tirohanga Māori. Um, and so, even when we look out our highways now, we've got that big highway that gets us to Auckland. Uh, we know if we don't, well, we should know about the history of the Great South Road. What was that for? He, he takahi nei i te, he turaki nei i te, te tirohanga Māori ki te whenua. Remember, our highways were, ko te awa i kōrerohia e Paraone, Waikato. Um, ko hau, no ngā tai e rua o Te Tai Tokerau, our highways was our, our, our moana. So the way that you live and the, the way that you travel actually creates the picture of your geography, of where you're from. And that, ka rerekē, ka tau mai nei ngā tiriti Pākehā, ka Pākehā no te, ka, ka Pākehā hoki nei te, te titiro ki te whenua. Ana, pai ana kia tapaina ētahi tiriti ki te tupuna whakaaro Māori, engari, Koia tēnei te pātai ka ahu, ka pupu ake nei i au, start, we start considering, he mahi kiri taewa tērā? Is that kiri taewa? And it's not to put anyone on the defence or anything, but to create an awareness of the way that we look at our whenua. I think whenua is a great um, point of discussion you have used today, Mr Gloyne. Mm -hmm. Erika? Yeah, what was the question again? Just pēwhea o whakaaro. Oh, well, um, yeah, I just, you talked, you mentioned capitalism before and yeah, what I like about whakaaro Māori, and you know, it's not only just whakaaro Māori, but in our culture, we're about uplifting the whole instead of rather than like with capitalism, it's all about an individual. And um, I think there's more strength in uplifting everybody. And I bet that's what you guys all do. When the Māori Land Court made its way in, Pui Wahine went to its hearing in Aotearohanga. And Pui Wahine, wahine rongonui nāna te waiata kaeke ki Wairaka i tito. Ka tae ki reira, E noho tonu ana te kōti ki roto o te rohe pōtae. Ka waiata i tana waiata. Kāre te pō nei i mōrikarika noa te ohanga Ki te ao rapu kau noa hau ko te mana Tuatahi ko te Tiriti o Waitangi ko te mana Tuarua, ko te Kooti Whenua, ko te mana. Tuatoru, ko te mana motuhake, full stop, te whole there. Mana motuhake, and i kī au i tēnei kōrero, ki te Kīngi tēnei kua ngaro. King, you should think about copywriting that a slogan. Nē? And a lot of people, and pai ki a au, whakamahi i te kupu mana motuhake. You will not find that slogan before the time of King Tāwhiao. Nā Kingi Tāwhiao tērā, and Pui Wahine, and then Te Kooti Arikirangi, who took the waiata and changed a couple of words how he does, done a remix. We're both talking about Kīngitanga. Koirā te mana motuhake i roto i tērā waiata. Anyway, I want to talk about the end. Because it gets to, Nō konei hoki au i kino ai ki te hoko, hei aha te hoko e. Do not sell. Ka pai? Hei aha te hoko? And koirā anō tētahi kōrero kīwaha rānei e hari ngā mā koutou i te rā nei, hei aha te hoko? Hei aha te hoko? Hei aha te hoko? And we need to be thinking about not just the whenua, but he aha ētahi atu mea kāre e tika ana kia hokona. Nē? Because really, what is your trade-off for selling that. Nē? And I know probably i kōrerotia ētahi āhuatanga i te rā nei e pā ana ki ētahi o ngā mea rā. Ka pai, hei aha te hoko. Now, what are we doing for time? Well, they were holding up that wrap-up time sign a while ago. I can't see them. That's what I do when I'm doing the whai kōrero. I'm going, I see someone doing that, that's enough, and I go the other way. We know your tricks now. I'm always moving because, you know, whoever's got a bullet on me, they've got a bit hard. I'd leave you with one, one kōrero, one kōrero. True story tēnei, haere ki te tangihanga o taku auntie Dawn Maruera. Auntie tūturu tērā nōku. Ki tana taha, he mara wahanui, tana taha Ngāti Maniapoto, ko māua mā. I tae au ki a ia, nōna e takoto tonu ana i Te Kunengaroa ki te, Te Kunenga ki Pūrehuroa, ki Te Kupenga Te Mātauranga before they took her back to uncle's pā, to Pariroa. Anyway, whakaeke au, whai kōrero, went for a feed. While I'm sitting there having a kai, I see all these kaumātua, they got a Coke Zeros. I like Coke Zero. Oh, I said Coke. Tati. Everyone thinks we've got a sponsorship with Coke. Then they, Because we got a we did problem. at Tūranga Waewae. Anyway. Haere te kaumātua, pātai atu au, Nō whea tō Coke Zero? He says, Oh, in the vending machine boys, between the wharenui and the wharekai. I go, So I went to the vending machine. Those of you that know the marae, know that's true. Haere ki reira, I might get the number wrong. Tokowhā ngā tamariki Māori, he tama katoa. Kei te kau te moni, they're counting their money, about what they're going to get out of the machine. Oh, if you get this, and then I'll have some of that, te me te me. Haere atu, he aroha nōku ki a tau. You can all pick something. Our first was, Kia ora Matua Paraone, tēnā koutou. Ka taea koutou tētahi mea te whiriwhiri, engari kau piki ake i te toru tāra. Can all pick one thing, no longer gave us $3. Sweet. Tama tuatahi. He aha tō pīrangi? D4, Matua, kānga pakopako. Ah, D4, kānga pakopako. Tamaiti tuarua, he aha tō pīrangi? Anei te tamaiti tuarua ki te tamaiti tuatahi. Hey! Ki te hoko au i te coke, cause you said you were thirsty, can I have some of your popcorn? Nah. Hey, nah. If you want popcorn, you buy your own popcorn. But I want a coke. Well, get a coke. Uh, hea, hea, tama, hea. D4 matua, ka nga pakopako. Ka nga pakopako. Tamaiti tuatoru. Him and tamaiti tuawhā talking about the $5 bag of lollies. Pēke, pēke. Ka uri mai, Matua e titiro kē ana au ki te pēke rare rima tāra te utu. Kia te ka pai. Yeah, that's $2 over budget. Ae. Ka hoko au i te pa, i te pēke rā, I'll buy it, but your, your mate has to agree because he's not gonna get his $3 to buy something else. Is that us out? Nah. Nah. Hey, you just said you like, nah. Now I wanna use my $3. Hea tō pīrangi e tama? D4. Kānga pakopako. And I said to the last boy, you got all these other things here, hei kōwhiri māu. Hea tō pīrangi? What do you think he said? D4 kānga pakopako. D4 kānga pakopako. Hoko tonu au i te kānga pakopako. I te tukituki taku manawa. Bought him the popcorn, gave him the popcorn, went outside and had a vape. He did, not them. Yeah, no. Anyway, I'm just around the corner and they come out and then i rongo au i a rātou e wānanga ana i, Oh, you should, iwi korokota, tararara. Koinā te ao Māori o nāianei. Koinā te ao Māori o nāianei. Kāore tētehi, kāre rātou i noho ki te āta kōwhiri. And it was just a social experiment, wasn't even an experiment, just happened like that. Nē? And uh, you say, nah, it isn't. Yep. There's some funders that give money out for te reo. Everybody's getting a kānga pakopako. Because nobody wants to give one year up or put all their years together to get something better in the off year. We're all getting kānga pakopako. Nō reira, you're going to go away with taro, kumara, taewa, and kānga pakopako. Kānga pakopako. Engari ko te pātai, anei te pātai e hoa mā. Did those, did those boys pick popcorn because they're kids? Or did they do what they did because they weren't thinking Māori? Koira te pātai ki a tātou. Ki au nei, ah, ah, he tamariki, but I think he mea nui, kāre rātou i whakaaro Māori. I pērā i tā rātou hoko i te mea ōrite e kore ai te katoa e rongo i ngā reka o kai kē. Nē, o kai kē. I love how we turned up here not knowing what we were going to talk about and then I always just led turn up us somewhere on not this knowing. big journey. No, uh, I whakaaro ake au ki tā tātou kaupapa, I did actually think about it. And we could have talked about a lot of things, engari e pā ana ki te kaupapa matua nei. He whānui te kaupapa. Kia kaua tātou e, e, e whakawhāiti ō tātou whakaaro. But I think koinā tētahi mahi nui mā te ao Māori, mā tēnei rōpū, mā tēnei ohu, mā te katoa, ko te whakaaro Māori, and I know, always keep, if Jamalem was still here, she'd be going, oh, here he is, going back to whakaaro Māori. Ko te whakahoki mai i tērā iho matua, hinengaro ngātahi rānei, ā, ki a au, koirā te whakahokinga mai o te mana motuhake e tū rangatira ai tātou i roto i tō tātou tino rangatiratanga. Koirā ōku whakaaro. Te puna mātauranga e whāriki ai i muri te whakaminenga, kia aro ai tātou i tēnei mea o te iho matua e, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou. Kia ora, tēnā koe. Tēnā huihui tātou katoa. Kia ora tātou.